Достар, кейде сұрақ болады, топтың атынан қалай жауап беру деген. Ол өте оңай десек болады. Мінекей, бірінші компьютерді көрсетіп жібереміз. Мінекей, ответить басамыз. От сообщества дейміз. Мысалы, жауап береміз. Яғни, жаздық, от именно сообщества деп. Галочка қойдық, отправить басамыз. Мінекей, сәлемет жазып көріңіз. Топтың аты тұр. Телефонды қалай? iPhone мен әзірше Android-ті топтың атынан жауап беру деген жоқ. Біз олда да дәл компьютер сияқты ответить басамыз. Осы жерге мына настройканы дөңгелекті басамыз. От имени сообщества деп яғни жауап беруге болады. Дөңгелекті басамыз, от имени сообщества, болды, еш қиындығы жоқ, сау болыңыздар.